di tangan nah. Balik-balik tangan nah. Ke rumah Covid itu buang nang udiang. Ya kan? Nah, itu sana. Sing Covid sing jangan gaé no. Yang ini lah bos man kita tengah bung oyo. Pas kayu manggah terus manggah nih bas. Oyo, oyo. Ini lancah tuh. Anak, halo. Aku nekok batis ini. Apa yang dapat apa? Balu, hah? Ini nyokot. Ini doang barang satu nyokot. Ya. Bagus. Dong. Maka mulai jalin bunga. Ngeledek panggungnya. Aduh, elah panggung main sepak bola. Bisa dangin mati, pesuling kauh tuh. Amat wong panggung. Awas terak kon tuh. Oke, Om Swastiastu. Saya udah demen nih ilmu. Kayaknya nggak tangannya. Idang kita mau munyi mau masker ya. Ah, idang ya, sementara nih kan yang keras-kerasnya dia. Cus, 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 cus. Om Swastiastu. Kamu? Oh, ini kamu malu. Om Swastiastu, Gus, Gus. Iya, ngoyong tuh nih. Maksudmu gimana? Engkian, engkian. Ngoyong itu malu. Om Swastiastu. Sampun ngajeng sampean iki? Aduh. Nggih, nak sampun polih pica wau, kalau tiang kan manjedet apa kalian isin nika. Nggih, ampura niki yang dereng ngajeng. Bos kan wenten paica saking puri niki nggih. Puri niki sane kenten napi nika? Oh, dados siki. Berarti nyebrang manten nggih. Wenten asal yang nikah di sini sama ke sana. Wenten nggih. Biasanya agak dulu dados nika. Biasanya satu nakah dados nika biasa. Yang nggih dan niki dan di belah batu satu nakah satu kental dengan manten. Masih hilang warisnya. Nggih, suksma ring ida semeton tiang sareng sami sampun prasida rauh ring rahinane mangkin niki ring patirtan niki ring Merajan Agung, ring Merajan Agung Carang Sari, tiang pang pula kadang pun ayah niki. Artinya tiang nak demen, suud ngigel nika tiang demen di ngigel sangat tiang sangat ini. Suud di ngigel tiang santai tiang, laki tu aji, tiang suud ngigel tiang demen sajan ko. Ini benar salah ni kenapa? Ini benar pacung apa? Biasa gitu. Apa ben kadiki tiang market Sret, ke diko, ke di jero, jero apa? Oh, puri. Ring puri, ke diko langsung nasi kotak, ampun mau kotak-kotak ada kresek. Macam lu, macam. Habis itu teko kopi. Oh, berarti sing ada kopi gitu maksudnya. Ada jajo, sing ada jajo. Oh, berarti gelis kok, merabian. Oh, kemudian angin, angin. Nyidang, dia nyidang, dia. Ampura aku. Nyidang, dia. Enten, enten palingan. Dia di kau, enten. Anda berdua-duaan nih. Aku. Niki paling. Begitu. Oh, ampura tuh. Sira duka. Kan tak kenapi kan? Oh, kan rapi. Oh, atuh mah duwe. Atuh mah bikin atuh. Nang selang ya nanya. Ini kena atuh nih. Aduh, demen tiang atuh ngayah kena, kena bali demen tiang. Nggih, pertama kedua tiang ada tuh Gianyar. Oh, Gianyar malu kurang tiang sugih. Wih, aduh, ngugu céléng, ngugu bangkung, gaé liun nih. Apa ngugu? Tok, tok kan nak satwa. Masa awak mani ngadén kudu jak mani nyam. Hah? Bencong. Nyam orang bencong. Hah? Nyam orang bencong. Pengengken. Yan bencong. Yang penting kan yang ngalih pis. Balik ke depannya makin lo ada sang YouTube, YouTube, lo sang supisnya. Ngantos lagu YouTube, kan lagu YouTube kok. Macam surprise, surprise apa dah? Memangnya ya, C, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kutus tuh. Kutus nih kan kalau masuk di YouTube paling malu nih. Ya, gua masuk YouTube paling malu nih, oh, nih. Ngantos, ngantos pis 4 juta, silakan. Mancan pis 4 juta yang malu ngantos juta. Tapi tiang demen, tiang salut kén alit-alit ini sareng sami. Alit anak ini tuh, nah, yang umur. Ken. Ih, baru 13 tahun deh. Kok bulu sini, nah? Nyeng orang bencong. Eh, mani, mani, kuang bencong, bencong lah, panak, mani bencong, panak, mani. Sing lagi malah, aduh, ini berharus ini. Gak pernah si Cang, ya? Gak pernah si Cang, ya? Nggih, pengen Pak Dono. Sing. Pak Ratu, ini berharus ini mani Riki. Pada apa? Yan tiang orang bencong niki, kén mani bagus niki. Mudah-mudahan dia jatuh cinta punya biak tiang. Beda lagi. Nah, sing engkén. Artinya suksma nggih. Tadi bo bangun YouTube apa, kalau do bes keras-keras tuh. Nggih. Yang medagang keras tidak bimaninya. Nggih, jadi terus masuk di YouTube, anak mau balik saya, oh, ini kene, oh, ini mani, oh, ini, oh, kene, kene. Oh, konang anak itu, udah cak ngain nih. Oh, coba aja. 4 juta, 4 juta, 4 juta, 4 juta, 4 juta. Ya, man. Jadi, man, tambah mah kentong. Kan, ya? Artinya cerita niki malik sambung, jang, ada jang. Untuk kepayang, kopi ratu matuan tiang sugih, ngubuh céléng, lép céléng jak bangkung kaduk nali besik. Woi, bagu, bagu, bagu. Lép dadi besik, koto, tak tuan tiang ada mimi, kan céléng jak bangkung, mimi dadi besik, adi, aduh gampang, tuh tes, gebuk jit nih. Oh, gebuk jit nih, kasal gebuk jit nih maju, yo, berarti céléng. Yén gebuk jit plak, kéto jit nih mundur, yo, berarti bangkung. Oh, mungkin jangan tangkes céléng, jit bangkung. Iya kan, itu ngaji dikit kan. Iki Pak, utang ini, Bos. Aduh, nak salah. Aduh, nak salah, Den. Oh, salah dia kok itu. Ya, salah lu ini, ya, kan. Oh, Pak, isi utang ngoyong ini, ngoyong, ngoyong. Oh, pangenan dalang mau dia. Weh, weh. Siap, Kak, siap, Kak. Biar orang bencong, yang penting kan anget, Kak, oh. Tapi ya doang, ya doang, Kak. Doang, doang, doang. Adi, Nggih. Nggih. Ampura tuh. Ini kadang bangga, yang bawa masih barang patuh nih. Ah, mangkin main lagi. Ya. Aji apa? Lingsir. Tadi tuh lingsir. Ya, lumayan lah ya, Pak. Beli. Beli, beli Wayan Repot. Jadi beli. Yang kan mau celeng. Jadi gebuk gitu yang. Yen, malu. Sabar malu yang mau yang gebuk, malu gebuk. Jadi kan celeng. Yang celeng gebuk, jadi kan maju. Ya, contoh nih gini. Makanya celeng lihat. Kan gebuk gini. Plak. Oh, yang kene maju nih, tapi celeng. Celeng. Ya, oh, plak, yang mundur. Mundur. Tapi bangkung. Bangkung. Ah. Yang gebuk gini. Aduh, pas keras, kok dia sakit? Celeng. Ada, ada, saya tadi pas keras. Oke, plak, gitu. Nang, pas keras, plak, ajek, gitu ya. Butuh kenal. Iya. Dorok saja. Dorok saja, dorok saja, Pak. Ulang, ulang, Pak. Yen, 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 sabar. Habis itu telepon ke ketua ngomong dia. Celeng. Ini kangkung. Ini kangkung. Kangkung. Aduh. Aduh, kau ni ganas aja ni. Sing, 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 madok cuma ni. Oh, gampang ini, Ratu. Ampura, Ratu. Biar yang sing banyak jelek asane. Yang bangun dia mesti ni, Ratu Amas ni. Ada kurang Pak ini. Oh, nangkep sing ada. Sing ada kurang Pak, kau mesti amas kan. Nggih, oke, ndak nggih, suksma, Pak, nggih. Mana nampak? Aduh, tak ngebok bangkung mundur kan aing san. Aduh. Nggih, suksma, Pak, nggih. Aduh. Nggih, mangkin nika dumun pangkan liu tiang mamunyi, liu pelih tiang pamekas mangkin wénten titiang ring kayangan. Ngajak titiang dedari. Jani konen mesti bangun pang ada jak sami kemang rasa. Dia bangun dulu. Ah! Tulia. Tulia. Apa? Rai, rai, rai. Adi luung dia manik kok. Ini lagu dia semua betul.